Hérna höfum við lausn á verkefni 3a, þar sem við erum með stjörnutengingu á raunálagi. Það var stillt hvert viðnám á 115 ohm og við settum 400 volta spennu og prófum að mæla straum og fasaspennu og heildaraflið hérna kemur fram hér. Og það sem við erum að læra í sambandi við þetta er til dæmis það að afl á fasa er heildaraflið deilt með þremur. Og síðan er líka að fasaspennan er náttúrulega aðalspennan deilt með rótina þremur. Og það er svona ýmislegt í þessu sem að við erum bara að rifja upp frá því sem við höfum haft áður. Og eins og það að árétta að í stjörnutengingunni þá er aðalstraumurinn nákvæmlega sami straumur og fasaströmmur. Og hlutfallið milli heildarspennu og fasaspennu er rótin af þremur. Og svo er hægt að rekna út fasaafl með því að margfalda fasaspennu sinnum strauminn. Og ef við margföldum þetta með þremur þá myndum við fá út heildaraflið. Þess að þrisvar sinnum 460 vött þá ættum við að fá út það bil 1400 vött eða 1,4 kilovött. Svo að við fáum það akkurat hérna út 1380 deilt með 460, það er sem sagt þrisvar sinnum stærra heildarafl heldur en fasafl. Það sem við fáum út hér. Síðan tókum við þessar mótstöður og tengdum þær í þríhyrningstengingu. Hvað hefur breyst? Jú, núna er sama fasaspenna og aðalsspenna. Þannig að straumurinn hins vegar, hann skiptist í heildarstraum og fasastraum. Þannig að fasastraumurinn er aðalstraumurinn deilt með rótina þremur. Og ef við erum með sömu stillingu á mótstöðunum, þetta 115 ohm, þá fáum við miklu meira afl út úr þessu. Við sjáum hérna í lokin að aflið í þríhyrningstengingunni sem við erum með núna, það er þrisvar sinnum stærra heldur en aflið í stjörnutengingunni. Þetta er svona það sem við erum að skoða og rifja upp það sem við tókum í rauninni 200 ohm. Ok, hér höfum við þá hérna þetta aftur að öll heildarspennan fellur yfir hvert fasa, þannig að það er sama spennan, fasaspennan og aðalspennan, en fasastraumurinn er minni heldur en aðalstraumurinn, sérst aðalstraumurinn delt með rótina þremur er þá, eða 6 delt með rótina þremur er þá 3,5 amper. Og hérna, það er þá reiknað út hérna, að hlutfallið þarna á milli er, milli aðalstraumsins og fasaströmsins, er rótina þremur. Getur við skoða aðeins við? Já. Fengið þið ekki sömu mælingu? Fengið þið svipaða mælingu? Bara hérna skrifaði bara nei. Já, ok. En síðan getum við reiknað þetta út fasaaflið með því að taka fasastraumur og margfalda sinnum spennuna. Og þá sjáum við það að það er 1,4 kW og að lokum sjáum við muninn á heildaraflinu sem við mældum og fasaaflinu sem við reiknum með, að það er sem sagt heildaraflið er þrisvar sinnum fasaaflið. Og í lokin þá sjáum við aftur hérna að munurinn á heildaraflinu í
þrýrningstengingu og heildaraflinn í stjörnu er sem sagt það er þrisvar sinnum stærra heildarafl ef við erum með þrýrningstengingu heldur en stjörnutengingu. Ok, þá erum við að fara rækilega yfir það. Einhver er fleiri spurningar úr þessari skýrslu? Ekki neitt, svo við skoðum B. Hér vorum við með skammhleifsmótor, við ætlum að leiða þetta fasvik með þétti. Og hvort er betra að tengja þéttin við sem næst spennugjafanum eða töflunni eða sem næst álaginu eða mótornum? Hvort er betra? Sem næst mótornum, já, það er rétt. Vegna þess að við erum í rauninni að spara straumflutningin, sem sagt að minnka strauminn, þannig að við fáum launstraum mótorsins sem næst mótornum. Þannig minnkum við afltap í köplum. Svo skoðum við hérna mælingar hérna, og við tókum tvær mælingar fyrst þegar að við vorum eingöngu með mótorinn og settum á hann álag 14 Nm á álagsvæginni og þá kom fram að það varð tap á hérna vegna ströms sem sagt, það er alltaf eitthvað tap vegna strömsins í kapli. Það var 50 metra kapall hérna á milli spennugjafa og mótors. Og það er alltaf eitthvað viðnám í köplum, þannig að þeim mun minni ströms sem að við getum verið að flytja og einsamt gefið sama afl út á mótor, því betra. Og síðan hérna, já, fyrst mældum við án þéttis og síðan með þétti og þá kom það í ljós að þéttastraumurinn var svipaður eins og launstraumur mótorsins, þannig að við fengum í stillingu 5 fasvikið við spennugjafan P eða við þess að það er merkt hérna phi 1, allt sem er mælt við spennugjafan er merkt 1, þannig að fasvikið náðist niður í 0 þar, við náðum að leiðrétta fasvikið þannig að við fáum bara raunstraum eftir 50 metra kaplinn. Þannig lágmarkum við það straum sem að við tökum í gegnum 50 metra kapalinn. Og þá hérna, við sjáum það að það breyttist ekkit með sjálfan mótorinn, við erum alltaf með sama fasvik við mótorinn. En hins vegar með því að tengja þéttin sem næst mótornum, þá getum við lækkað afltapið í kaplinum hérna nokkur vött og það er munurinn á þessu hérna afltapið í kapli án þéttas var hérna 190 vött og fór niður í 160 vött með þessar mælingar. Ásafn mótorsins alltaf að sama og við fengum aðeins meiri heildarnýtni í kerfinu. En þetta er náttúrulega meða við lítinn mótor, þannig var bara eitthvað 2,2 kW ef ég man rétt. Hvað á fín mótor er þannig? Það er ekki það saman. Já. Einhverja fleiri spurningar varandi þetta? Já, getur við yfir spurningar? Þessa hérna spurningar, já. Sko, já, við fengum hérna launstraumurinn í stillingu 5 var náttúrulega 0 frá spennugjafanum þegar að þéttirinn gaf í rauninni allan
launstraum sinn yfir til mótorsins, hann framleiðir raunni launstraum til mótorsins þegar að þéttirinn er í stillingu 5. Þannig við þurfum engan launstraum frá spennugjafanum og þess vegna er straumurinn, launstraumurinn frá spennugjafanum 0 hérna. Og síðan spurtum við það hvað er samhengi milli þéttastraums, launstraums, spennugjafa og launstraums mótors. Og hérna er reynt að svara þessu þannig að launstraumur mótorsins samanstendur af launstraumi spennugjafans og þéttastraumnum. En af hverju þarf mótorinn alltaf launstraum? Það þarf að segulmagna. Það eru spólur í mótornum. Þær valda fasviki. Þá þarf að sinna því. Það þarf að gefa mótornum launstraum til þess að hann vinni rétt og geti framkvæmt það sem hann þarf að framkvæma. Þá þarf hann launstraum af því að það eru spólur í mótornum. Síðan þegar að mótorinn fær álag þá náttúrulega eykst raunaflið sem að mótorinn tekur og þá eykst straumurinn ef við leiðréttum fasvikið við mótorinn, þá eykst bara raunstraumurinn á spennugjafann. Ok, þetta þýðir það að þéttarnir þeir sjá mótornum fyrir öllum launstraumnum. Það er í rauninni samhengið á milli þessara strauma. Og hérna í báðum stillingum var launstraumur mótorsins sá sami. Og mótorinn hann í rauninni breytir ekki sjálfur. Við tökum engar spólur úr mótornum þó við tengjum þetta við hann eða ekki Þéttirinn hann breytir engu í sjálfum mótornum. Mótorinn er alltaf eins eftir sem áður. Hann þarf alltaf sem sagt sinn launstraum og yfirleitt er þessi launstraumur hérna mjög svipaður yfir allt álagssvið á mótornum. Og það sem við erum að gera með þessari æfingu er í rauninni bara það að tengja þéttana við mótorinn til þess að spennugjafinn þurfi ekki að senda launstraum til í gegnum kapalinn til mótorsins. Ok, síðan í báðum stillingum var fasvik mótorsins sama og það er bara sama ástæðan að mótorinn hann breytist ekki neitt þó við tengjum þétta nálatónum. Breytist ekki neitt. Hann þarf alltaf sinn launstraum. Og hérna síðan er bara útreikningur á hlutfalli þéttastraums í stjörnutengingu og þríhyrningstengingu. Við prófuðum að tengja síðan þéttana úr þríhyrningstengingu yfir í stjörnutengingu og það þýtti það að þá tóku þéttarnir minni straum úr rúmlega 5 amperum og niður í tæplega 2 amper og það þýtti það að nú kom fram smá fasvik eða raunaflstöðullinn, hann varð ekki hérna 1 heldur 0,9 við spennugjafann og þannig að við spennugjafann varð smá fasvik 25,84 hér, eitthvað svipað hjá ykkur í ykkar mælingum. Og ástæðan fyrir því að nú er fasvik við spennugjafann er sú að þéttarnir leiðrétta ekki lengur alveg fasvikið við mótorinn. Þeir gef ekki mótornum þann launstraum sem mótorinn þarf. Hluti af launstraum mótorsins kemur núna frá spennugjafan. Skiljið? Þegar við tengjum þéttana í stjörnu
þá taka þéttandi minni straum og leiðrétta fasvikið ekki alveg. Þá þurfum við að fá smá launstraum frá netinu í staðinn til þess að mótorinn taki að fá sinn launstraum sem að þarf. Og þetta straumurinn minni, þess vegna þarf meiri launstraum frá neti og það veldur meira fasviki við spennugjafann. Ok, og hér er athugið hvert er hlutfallið milli straumsins í þrýstingstengingunni og í stjörnutengingunni á þéttunum. Að straumurinn er þrisvarsinnum minni við stjörnutenginguna heldur en þrýstingstenginguna. Sjá að hlutfallið er þrýr eða eins og við erum búin að skoða. Og þessi skýrsla var ekki lengri en þetta. Einhverjar spurningar úr þessari skýrslu frekar? Ef svo er ekki þá skulum við skoða næstu skýrslu. Það er C. Það er ójafnt álag í þriggjafasa kerfi. Hér vorum við með þrjár ljósaperur sem að voru í byrjun allar jafn stórar í vöttum, sem sagt 100 vött. Og við mældum fasastraumana og sem er náttúrulega í stjörnutengingunni, sami straumur og aðalstraumur. Og við mældum líka að fasaspennan var mjög svipuð þegar að perurnar voru allar mjög svipaðar að stærð. En þó ekki alveg nákvæmlega eins vegna þess að við áttum að aftengja núllið í byrjun. Og en munurinn var bara sá vegna þess að perurnar eru ekki alveg nákvæmlega jafnstórar og þess vegna var fasaspennan eitthvað örlítið mismunandi. Við sjáum hérna 237 volt og 226 volt. Það er smá munur hérna á þessu. Sem sagt að hvers vegna er spennan í núllpunktinum ekki 0 volt þegar við prófum að mæla frá núllinu og perunum, það þýðir samtengingu á öllum perunum þremur og settum spennumæli þar og vorum ekki með núllið í sambandi við töfluna, settum hinn enda á spennumælinum í núllið í töflunni. Þetta var frátengt og þá fengum við 6,4 volt því að það verið með einhverja mælingu í kringum það. Og ástæðan fyrir þessari spennu, hún er ekki mjög há, er svo að það er smá munur á perunum sjálfum. Perunar eru ekki alveg nákvæmlega 100 vött allar. Ef það væru alveg nýfjafnar af stærð, þá væri nánast engin spenna þá um milli. En auðvitað getur aðeins hugsast að sé örlítill munur á milli, sem sagt, fasa 1, 2 og 3 sko, á heildarspennunni eins og við sjáum hérna. Það geti valdið eitthvað pínulítilli skekki, kannski 1-2 voltum í mesta lagi. En þetta er ástæðan. Perurnar eru ekki alveg nákvæmlega jafnstórar. Hérna segir að spennan milli n í töflu og stjörnutengingar á perunum er ekki 0 vegna þess að perurnar eru ekki nákvæmlega jafnstórar í afli. Þær taka örlítið mismunandi straum og þess vegna skekkist spennan í stjörnutengingunni við örlítið álagsmun. Sko. Ef allar perurnar væru hnífjafnstórar væri engin spennumunur þarna á milli. Auk þess skiptir máli að spennan á netinu sé svo sama á öllum fösum, en það var ekki heldur. Alveg, já, 402,5, 403,5 og 400 volt. Hún var ekki alveg nákvæmlega jafnstór. Þess vegna líka ástæða, sú ástæða líka fyrir hendi að sé ekki alveg 0 milli 0 punktsins á perunum og 0-sins í töflunni. Þetta er málið. Síðan var spennu jafnað milli töflunar og peruna. Og það þýði það að þá verður mun jafnari spennan, þó er hérna einhver munur á spennunum.
En það er kannski líka vegna þess að það var ekki alveg nákvæmlega sama spennan á milli fasana. En auðvitað er þá engin spennumunur þegar hann búin að tengja saman milli 0-sins á perunum og 0-sins í töflunni. Og síðan var 0 ströymurinn mældur og þá fáum við 27 milliampir sem er mjög lítill mismunar ströymur. Og svo segir hérna öllu líkindum er 0 ströymur lítill sem engin, útskýr ástæðina. Og það er mjög lítill munur á vattastærðunum sem sagt, aflstærðum peranna. Og það kemur fram í 0 ströymnum sem að mældist mjög lítill, nokkur milliampir. Og síðan spurt hér breyttist spennan á milli fasa eða einhver fasaspennan við það að tengja núllið. Hún varð aðeins jafnari, svo sagt jafnari á öllum fösum. Þegar að núllin tengjast saman verður spennujöfnun á álaginu. Fasaspennan á álaginu verður svo sama og yfir viðkomandi fasaspennu á álaginu. Þess að fasaspennan í töflunni verður svo sama og fasaspennan yfir álaginu. Síðan koma því að við höfum ójæmt álag en tókum núlltenginguna í burtu. Ein peran var 60 vött og hinar voru 100 vött. Og þá fengum við mismunandi fasaströmm. Eins og við sjáum hérna, hérna er bara 271 milliamper í fasa 1, þar sem að minnsta peran var 60 vött. Síðan í fasa 2 var 409 milliamper í 100 vatta peru og annari 100 vatta peru hérna í fasa 3, 419 milliamper. Og spennan var miklu hærri núna, milli 0.sins í töflunni og 0.sins á perunum, eða 48 volt. Og við sjáum hérna að spennan yfir peru 1 er orðin hættulega há, hún er 276 volt. Við sjáum hvað myndi gerast ef að nullið á spennu í spennustöðinni myndi aftengjast og við varum með nokkur hús hérna í götunni á mismunandi fösum, skilji, og nullið myndi bara tengjast á milli húsana og hvert hús væri með sinn fasa. Þannig að í einu húsinu væri við með öll tæki á 276 voltum. Það myndu allir spennagjafar í öllum raftækjum, tölvum og svoleiðis eyðileggjast og síðan yrði of lág í einu húsinu 206 volt og eitt húsi myndi bjargast 220 volt, það væri eðlileg spenna þar. Þannig að þetta gæti gerst ef að núllið myndi aftengjast frá spennunum í spennustöðinni, því þá er ekki lengur spennujöfnun. Þess vegna er mjög mikilvægt að núllið í spennustöðinni sé tengt inn á alla staði á móti öllum fösum, þannig að við séum með rétta spennu, einfasa spennu yfir öll tæki. Allt í lagi. Síðan er spurt útskýrðu hvers vegna spennuföllin eru eins og mæld voru og 68 peran fær hæstu spenna því hann tekur minnstan straum. 100 vatta perurnar eru með mjög svipaða spennu og 100 vatta peran sem að tekur meiri straum fær minni spennu því að núllið hefur skekkst vegna ójafns álags. Og við erum útskýra hvers vegna fasaströmmurinn er eins og mælt var og skýringin er sá að mismunandi straumur felst í mismunandi afli perana. Minnsta peran í vöttum tekur minnsta straumin og stærsta peran í afli tekur mesta straumin. Þetta er allt eðlilegt. Og hér erum við síðan að tengja núllið aftur. Og þá sjáum við að núna lagast spennan aftur yfir allar perurnar. Fasaspennan verður allt eðlilegt og núllpunkturinn verður náttúrulega með 0 volta spennu. Það verður engin spennumunur á milli núllsins á perunum og núllsins í töflunni.
En nú sjáum við það að nú eykst núllstraumurinn meðan við áðan. Þannig fáum við 192 milliamper í mismunastraumnum, í núllstraumnum. En áðan vorum við bara með 27 milliamper. Þegar að pörarnir voru allar 100 vött, þá voru bara með 27 milliampera straum, en nú voru konu upp í 192 milliamper, miklu meiri straum í núllinu. Og það er vegna þess að núllið, það á að flytja mismuna strauminn. Það er hlutverk miðleiðisins, eða sem sagt núllleiðisins, það er að flytja mismuna straum þegar við erum með ójafnt álag á fösum. Það flytur núllið mismuna strauminn. Ok, núna er fasaspennan orðin nokkuð jöfn, eins og jöfnir sem hún getur orðið, munurinn vegna spennunar á aðalspennu og nú er búið að spennu jafna núllið á álaginu við núllið eða núlltengingu í töflunni. Og ég hefum að útskýra hvers vegna fasaströmmurinn er, eða fasaströmmarnir eru þeir eins og við meldum og núna eru fasaströmmarnir í samræmi við afli perana. Minnsta peran í afli 60 tekur eðlilegan ströym við rétta spennu, stærsta peran tekur eðlilegan ströym við rétta spennu. Fasaspennan orðið nánast úr sama á öllum fösum, þess vegna mælum við eðlilegan fasaströym í samræmi við álag. Síðan áttu við að reyna að útbúa smá vektoramynd út frá straummælingunum og sjá sem sagt mismunna strauminn, ef ég geta reynt að koma honum svona fram myndrænt. Og hérna eru straumarnir þegar við erum með ójönt álag, við erum með fasaströym 1, 0,246 amper og við erum með hina straumana í fasa 2, 0,422 og í fasa 3, 0,447. Og þarna fáum við mismunna straum sem sagt sem að fer þá eftir núllleiðaranum. Ok, og við getum reiknað út núllstrauminn með þessari formúlu hérna. Tökum strauminn í fasa 2, sinnum kósinus á 60 gráðum og leggjum við strauminn í fasa 3, sinnum 60 gráður, sinnum kósinus á 60 gráðum, myndi ég, og drögum síðan frá strauminn í fasa 1. Og þá fáum við út núllstrauminn og við fáum hann 188,5 milliamper útreiknaðan en við mældum 192 milliamper. Þetta er ekki mjög langt frá lagi. Ok. Hvað mælum við þetta með þessu? Þar mæli ég, ertu að meina, já, þetta er raunni bara, sko, hérðan frá og hinga myndi ég halda. Þetta er bara, þetta er hérna, já. Nei, ok. Ég þarf að skoða þetta betur til þess að geta svarað þessu. Ég get ekki alveg svarað þessu nákvæmlega núna. Hérna er bara samantekt á útreikningunum og hérna seint sýnidæmi þetta. Og síðan er hérna útreikningarnir sýndir aftur hérna en þetta þarf að skoða betur með sjálfa vektormyndina. Ég sammála því. En allavega að hérna við sjáum það að með því að reikna þetta svona út þá nálgumst við það þá tölu sem við mældum, ekki satt. Ok. 3D, einfasa mótor.
Hérna vorum við að taka mælingar á einfasa mótor, sem sagt fundum út fasvikið í aðalvafi og í hjálparvafi og skoðum fyrst hvert er fasvikið á milli straumsins í aðalvafinu og straumsins í hjálparvafinu. Og við fundum þetta út frá því að við reiknuðum út sýndar viðnámið í báðum vöfum og reiknuðum út frá því fasvikið í sitthvoru vafinu og fundum það út að fasamunurinn á straumunum eða fasamunurinn á viðnáminu út frá viðnámsútrengunum var sem sagt 5,2 gráður og núna væri best að hafa myndirnar úr bókinni til að skoða þennan mun. Þannig að ná í bókinna snöggvast. Og við ætlum að finna hérna erum við með akkurat myndina sem að við sjáum við gerum nokkuð með aðalvafið og hjálpavafið og reyndar hérna þá er hér minna fasvik í hjálpavafinu en hvernig var það með mótorinn sjálfan? Hjálpavafið það var reyndar með stærra fasvik heldur en aðalvafið. Þannig að munurinn á sýnidæminu í bókinni og mælingu á þessum mótor er sá að aðalvafið hérna í raunveruleikanum í hérna mótornum sem við erum með í tilraunastofunni, aðalvafið er með minna fasvik heldur en hjálpavafið. Þannig að hjálpavafið í mótornum, ef við myndum teikna þau, þá kemur það hérna aðeins lengra sjáviði. Aðalvafið með 50 gráðu hérna í bókinni og svo voru 54 gráðu, var það ekki, sem við 52 gráður. Já, tæplega 50 hérna, 47 gráður á aðalvafið en hjálpavafið með 52 gráður. Og þá sjáum við það að þessi mynd hérna er ekki alveg rétt því að hjálpa við með örlítið meira fasvik og þannig að hjálpa við er með straum sem er aðeins á eftir straumnum í aðalvafinu. En þessi munur hann dugði ekki til þess að koma mótornum í gang. Við prófum að snúa mótornum í gang, þá komst hann í gang. Eða hvað? Jú, þannig hann fór mjög hægt í gang. Við náðum því með rofan, með það tengja hjálpavæði smástund og aftengja þá náði hann að fara í gang, en ekkit neitt kröftulega. Og síðan hérna, þetta eru bara 5,2 gráður, munurinn á fasvikinu á straumnum í aðalvafinu og straumnum í hjálpavafinu. En besti munurinn á besta hérna hornið á milli straumana í aðalvafi og hjálpavafi er í kringum 90 gráður, 90 til 100 gráður, og þá rýkur hann í gang. Og þess vegna tengjum við þétti í raðtengingu við hjálpavafið. En hérna er sett inn vektormynd þar sem er aðalvaf og hjálpavaf, en ef við tengjum síðan þétti við hjálpavafið þá sjáum við að þá verður hérna allt annað fasvik á milli aðalvafsins og hjálpavafsins. Þetta er hjálpavaf, sem sagt, hérna er sýndarviðnámið
í hjálpavöðinu með þétti. Þá sjáum við að þetta er það bil 90 gráðu milli hjálpavöðsins og aðalvöðsins. Við erum búin að bæta þéttinu við. Og hérna er hvort er seinni aðalvöðsstraumur eða hjálpavöðsstraumurinn. Hjálpavöðið er á undan aðalviðnáminu og þar sem straumvektormyndin er raun spegilmynd af viðnámsvektormyndinni sést að hjálpavöðsstraumurinn er á eftir aðalvöðsstraumnum. Ok. Og án þéttis þá eru bara 5,2 gráður á milli straumanna í aðalvöðu og hjálpavöðu. En það er nóg til að gefa mótorunum smá snúningsvæg. Við munum eftir því þegar við tengdum með rofanum inn á hjálpavöðið, þá náðan, þegar við slökktum á rofanum, þá náðan að komast í gang, hægt og rólega. Og fyrst snerist mótorinn, getur sagt rangsælis, við minnum það hefði verið oftast hjá okkur. Það er raunni það er rauninni hægt að fá niðurstöðu á báða vegu. Það þarf ekki endilega að gerast rangsælis. En þegar við tengdum þéttin með að þá snerist henni í hináttina. Og þá fór mótorinn líka mjög hratt af stað og hann, nú er straumurinn kominn á undan spennunni og mótorinn hann snerist í hináttina eða rétt sælis svo að þess vegna snýr hann snúningsáttina vegna þess að nú er straumurinn alveg kominn í hina áttina miðað við hvernig hann straumurinn var áður í hjálpavöðinu. Sem sagt, með þéttinu er ræsiátaki miklu meira en án hans, en þú komið stærra horn á milli straumanna í aðalvöðu og hjálpavöðu og þess vegna fer hann hratt af stað. Og síðan snýst mótorinn öfugt í öfug átt miðað við það sem hann gerði þegar hann voru án þéttis. Og án þéttis var sérstaklega hjálpavöðsstraumurinn á eftir aðalvöðsstraumnum, en með þéttinu er þennan orðin á undan og þess vegna breytist snúningsáttin. Síðan var mælt þess að hjálpavöðið með þétti og fundið með mælingu út fasvikið í hjálpavöðinu og þá varð munurinn á milli aðalvafsins og hjálpavafsins var orðið þá 99,6 gráður samkvæmt þessum útreikningum. En hugsanlega fengu við einhverja aðra niðurstöður og þetta getur auðvitað verið aðrar niðurstöður heldur en þið eru nákvæmlega með, en í gróðum dráttum er þetta mjög svipað. Og við sjáum þá að þegar að straumurinn í aðalvafi er eða straumurinn á milli aðalvafs og hjálpavafs er með 90 gráðu fasviki, þá fáum við besta ræsivægið í einfasamótorinn og hérna erum við nálægt 100 gráðu fasamun milli straumsins í aðalvafi og hjálpavafi, þá fáum við eins og við sáum mjög gott ræsivægi. Þannig að þetta er einhvers staðar á bilinu 90 til 100 gráður eða rétt undir 90 gráður, þá fær hann mikið. Já. Sérðu einhverja villi í þessu? Ok, þá gerum við það eftir. Þá hafið þið þessa upptöku, getið borið saman við upptökuna og þetta er síðasta skýrslan og þá ljúkum við þessari upptöku núna.